¿Qué vamos a hacer? Jugo de chinola. All right, we're doing Natural. we're doing chinola, Natural. natural Con mango. juice con mango. So chinola is maracuya, sí, maracuya. Chinola is maracuya. No, está bien. So we're doing mango. mango, maracuya juice. No, sin leche. Ay, tiene azúcar, que tiene que estar sin azúcar. No, lleva azúcar, pero. Un chin, allí tampoco. Con Mira, chinola. So that is the maracuya chinola here in DR. Natural. Natural. Una cuchara. Bien. And this is going to be a natural juice without sugar. Un jugo natural sin azúcar, ¿verdad? Bueno, puede ser sin azúcar, pero es bueno echar un poquito de azúcar. Aunque el mango tiene su azúcar natural. Sí, por eso no es necesario. No azúcar. No sugar. Okay. He's saying that he wants to put a little bit of sugar. I'm like, well, he says, well, the mango was already sweet. You know, there's no need to put any more sugar. Entonces, chinola, agua. So, so he's going to put in some water. ¿Dónde el agua? Oye, tú tienes que preparar todo allí. Que él te ve allí todo. So here's the mango that's been cut up. Prepara todo ahí. Not by a professional, but you know, it's been cut up. All right, a little bit of water, un poquito de agua, con la chinola. Now he's going to mix this in the Ninja. This is the Ninja blender. And he's throwing that in the blender. Primero se licua la chinola con un poquito de agua. All right, so he's going to liquefy the chinola with a little bit of water. Oye, ¿cómo prende esto? Ay, Mira. Empolla abajo y lo dobla para el lado. y dobla abajo de eso. No. Sí. Dóblalo. Wow. Sí. Dóblalo. Bien. Tu amigo no sabía. Pues. All right, so he liquefied it. Un poquito, porque después las semillas, See? las semillas Yep. se ponen muy pequeñas y tú te las tomas. Yeah. So Ahí te colocó. he doesn't want the seeds to be he wants the seeds to be very small. Colador, ¿dónde está? Míralo ahí mismo. He wants the seeds to be very small. And this machine, the Ninja blender, the Ninja Bullet, as you can see, NutriBullet. I said Ninja blender, NutriBullet. So he's going to use this little En serio. I forgot what you call this in English, but it's going to use that thing to catch all the seeds, so the juice can be pure, without all the seeds that come with the maracuya fruit, chinola fruit. Se llama mango con chinola. Lo pones allá. It's called mango with maracuya, mango with chinola. Vamos con otra camarita, no se llama chulo. A lot of seeds in there. Okay, so we got the juice. Bien, ayúdame con esto. Vamos. ¿Qué más? ¿Te gusta frozen o natural? Oye, no me importa. Aquí quiero yo. ¿No hay hielo? No hay hielo, no. Yo creo que sí. Claro, ¿eh? So he just asked me if I liked it frozen Ok. or regular. And I says regular because we don't have any ice. All right? Limpiecito acá, no hay hielo. Aquí es así. All right. Mango. So he's going to throw the mango in there now.
Y esto se ve, le llaman, esto se ve rico, tiene que estar. Yeah, se ve bien. It looks good. It looks good. Un poquito de agua. A little bit of water. All right, so we're throwing everything back in the blender. The NutriBullet Ajá, to todo liquefy para los lados. the juice. Húndelo fuerte para abajo. Look at that amazing color. Ese color está muy bonito, ¿no? Sí, y bueno. Muy bonito ese color. Un poquito de azúcar. Sí. So he says a little bit of sugar. So he already told me that the mango is sweet. El mango es muy dulce, él me dijo. Pero ahora él quiere poner azúcar. Ponle una sola cuchara que se come una sola cuchara así. Está muy dulce, ¿no? Sí, claro. Sí, el mango dulce. Prueba. Sí, yo sé, es muy dulce. Para que los sabores se... Es muy dulce. Bien. Sí, pues eso es el vitamina C. Eso es natural. Ujú. Tú no quieres esconder No quieres vitaminas- azúcar, entonces. ¿Ah? Mejor sin azúcar porque es muy Yo dulce. te dije Ah, bueno. que lo conozco. Está bueno, ¿verdad? Sí, está muy bueno. Hay vitamina C. Porque, Pero porque un poquito de azúcar lo pone... Very good. Un poquitito. Pero que se te dé la cara el que lo está haciendo. Yeah. No. está bien, pon la azúcar. Un poquito, Pon, ¿no? pon la azúcar para ponerla más Y échale dulce. azúcar tú para que él lo pruebe. Coge un vaso de ahí arriba y hacemos. Pon un vaso aquí. No, pero vamos a servir un vaso bonito. No, Vamos. aquí abajo. Abajo, mano. Abajo por ahí. Un vaso bello, la llamar. También del otro lado. De aquel lado estamos. Nah, there's nothing over here. It's over there. There's shoes on. Míralo allá, cocho. Abajo ya. Ok. Ah, pero mira, había aquí arriba. Sácalo entonces. Está limpio. Obvio. Claro. Él lo fregó. Entonces, Mhm. te voy a servir un poco aquí para que se... So he's going to take out a little bit of juice. Chinola con mango. Maracuya with mango No hay juice. blanca, Jenny. And he's going to he took out a little bit for me, and he's going to take out some for him, but he wants to put a little more sugar in there, which is not necessary because that juice is already sweet. No es necesario para poner azúcar, pero él quiere porque él quiere su jugo muy dulce. Oye, ya empezó. Ahí voy. Está lindo. Oye. Estaba la radio. Qué rico se ve. Vamos, It looks good, no? It looks good, right? Look at that. Mango, chinola, Wow. juice with sugar. Muy bueno. Mm, Claro. Salud. Salud, pero vamos, espérate. Quiero que tú lo pruebes así, con un poquito de azúcar. A ver. El hielo le falta. Prueba con azúcar. No se siente tan dulce. Pruébalo bien para que tú veas. No se siente tan dulce, No. pero también eso más natural. Con otra chinola, que le doy un toquecito bien de chinola. Mhm. Pero ya cuéntalo porque se va a ver muy largo. No, que con azúcar. So this is the finished product here. Beautiful. ¿Debe que sí? The finished product. Mango, chinola, juice, Natural. natural. Oye, Luna, wow. Qué rico. Enjoy.